시간들 햇살 속에 반짝이는 그대의 미소 rujak serut. Dadah dong. Iya jangan dong, main aja, jangan main HP. Iya, dia lagi ini ya. Soalnya Pak RW-nya itu kan dibagiin Pak RW, terus gitu, terus sama siapanya kalau yang tadi tahuannya, nah iya sama Aminnya dia salah denger malahan November malah September, sama mentang-mentang pernikahannya, pernikahannya gitu, enggak ya udah katanya sama biar no ada pipi no, deh juga ya, kontak dulu ini nih. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Udah langsung keluar cepet banget. sih. Merah mulu sih dari kemarin ya. Lah, Rapi. Rapi lagi mau nih. orangnya udah pulang. Masih Iya rapi satu. Bagaimana tuh iya? Ya ambil. Ambil ya. sama apa selalu. Sini jadi sini. Kalian Arka udah mau ngambil kan? Sini. Itu. Angkat aja nanti. Mau dipetik ya, Pak? Arka lihat aja. Ih, Nih nggak bisa nih. Nih nggak bisa. Nggak bisa. Pokoknya udah. aduh, satu lagi. Udah Arka mau ambil apa? Enggak. Nah, dah. Kasih tunjuk. Akhirnya jemput Tete Rani. Oh, dia kan keciran. Apa ya? Itu. Udah motor itu yang nganterin basreng ya. Ari papanya udah ketemu di rumahnya. Semuanya bolak-balik mulu ke depan gang, takut jatuh depan gang. Ayo bilang pulang nih. Ayo pulang. Iya. Ini. Apa? Ada boleh permen. Udah HP-nya udah. Ih, enggak usah tuh. Ya udah. Hayangun. Ada loh jatuh deh kamu dia. Kasih. Si itu semuanya turun sendiri. Diliatin. Hai. Hai guys. Tuh udah kayak The Gang. Tadi Nisa lihat ini dong. Tadi Nisa. Bisa aja tuh bocil. Tadi Nisa. Tangga ini, Bi. Apa ya? Tiga. Kupingnya mana kupingnya? Bergayu. Mantul dulu, gaya mantul. Ini di bapak ya.
Ayo Adel bergaya Adel. Jadi bisa bergaya nggak? Kan permen tuh giginya ompong. Teh ini udah pas, udah manis. Ya, udah minum dah, pada minum dah. Balikin tuh enggak bohong. Ada rasanya. So sibuk. Siapa yang bawa? Jadi itu berapa? Tapi tadi pakai di situ berapa kali Pak? Tapi yang lewat ini yang lewat kuburannya loh. Iya. Kalau malam masa itu sih lumayan. Ngapain malam-malam? Maksudnya. Dadah, hati-hati. Dulu dong, sebenarnya dong, hubungin. Si Eni. Mungkin bola lagi. Waalaikumsalam, hati-hati.